FM News, Lokal. Idol John, good morning, please come in. Yes, good morning, Idol Bernard. Inlawlawagan ni Mayor-elect James Ryan Alcide, si Chairman ng Committee on Transportation. Adagiti laeng tricycle nga daan at City Ken Barangay Franchise, di mapalupusan nga kargawin og pila ATSM at City Lawag. Kinunana dito siya na pagsusaritaaanin sa dagiti naglabas at taripnong tapos ornos matlaeng titarayken sektor di transportasyon iti syudad. Imbatad na at ilaeng maipalubos kadagiti dadum at tricycle kitagida sa ag iti lugar yung saan da mabalin nga agkarga iti aggapo ti SM. No pekastag dependento met no da iti internal arrangement dagiti masegnan. Imuna ti daytaket na sarita iti Committee ba di Transportasyon ken dagiti mangidadaulo ti SM kas mapasongadanen iti panaglukas da. Denggit tayo man diti paseti na panagsarita. Iti sarita di SM group namin ta agpatulong da no kasano iti panagplastar di transportation group nga kakadwa tayo. Ket so updated namin ken pagsasaritan mit iti kwanti na duma transportation group paglalo di tricyclean nga no kasano da ornosen ako so far so good met. So masapol laeng mai-recascade kadakwada no kasano iti panagi-drop off da ken panag-pick up da. So okay met ako aw may problema. Sino matatawag na dito tricycle ang sabi ng tricycle? When na po tingin dapat is DJ as agreed before the start of the official campaign is DJ City franchise talaga iti priority. Ken DJ agdama nga nagtakdiran dito SM Barangay Apo which is 51B Apo. So DJ may kami ordinance tayo, it doesn't prohibit iti agi-drop off Apo no ngim mabawal kalaeng pick up mo hanggang tagadjay ken hanggang city franchise ka DJ GSM Apo. So DJ ti agreement iti i-priority ita SM Apo is the city franchise and the barangay of SM Apo. How about the nearby barangay City 51? Mabalindag drop off Apo tekonakon ngem handa pay mabalin ag pick up di pasero mangikabit sa bali nga lugar. Unless ad agreement da ka DJ ad do mga franchisee ngem pinagtodas ngem pinagpunak Apo awan ngamin Apo. So ilawlaw ko Apo at na mabalin pelaeng sa grid by the different todas ket digijay city franchise. So dita Apo ken di 51B. How about jeepneys and buses? The jeepneys and buses Apo ket hamin na pagsaritaan at timela ingem ko Apo ket as being the Committee on Transportation is the tricycle pa lang Apo. Jeepneys and buses ket nagsasarita dan summit iti provincial capital en Apo. When Apo nabagal daw Tapos na si panagsarita ni Mayor-elect James Ryan Alcide, si Chairman ng Committee on Transportation. Apo, nag-perfect naman ti timing nan Idol Joanne as committee chairperson iti naganan transportation nang nangro na kadigito nga Gondaway at suntumot ti sumarunong nga mayor nga agtugaw di amin. So tama yung sinabi niya and nasobra niya ng question yung iba bakit napunta sa bus and jeepney. Concentration lang dito is ang problema natin is the tricycle. Wala naman tayong bus parking area doon, di ba? At saka jeepney. Meron ba? Sa SM? Awan pay. So, tinaka-concentrate and napagsalitaan pala ang tricycle. Naalis to lang nga awatin, DJ. Matik, as the mayor-elect said, nga tilang makapag-pick up sa jacket digiti taga Butong. Ayan no, saan nga taga Butong ket saan da nga mabalin ag-drop off laeng. Okay? So there ore kabangibang wino kaabay nga barangay iti Butong ano na ganan hanganda nga mabalin. Only nga taga Butong lang ti allowed to do it kadigitoy nga Gondaway. So
They should not cross this provisions iti biyang ti ibagbaga iti biyang ti transportation tapno di nga kagulo Idol Joan di nga kumusta gayam idi kalman nga ano ba tal pasawag idi kalman initial nga ada interview or blessings Meet and greet, Idol Bernard. meet and greet. Meet and greet. City ken barangay Nangalisan. Oo. Franchise no kuhaan nga butong Idol Bernard. Ay Nangalisan. nangalang butong sika batuyong kamot ita. Di sango na ti included are Nangalisan City and franchise. City franchise and Ken Nangalisan. So pag sinabing City franchise, kahit anong barangay ng Lawag, basta City franchise. When ada nga minto dagiti mapan agbilan to ditay so dito SM Toda nga may establish Idol Bernard. So danto dagiti agbilan madrong ka. Up si Nangalisan. Mga may nakibibiyang ka tagapaway. Quiet on the set ka kami na. Maalala ka kanyang ket. Okay. So digito iti basta adati accreditation from the city so that iraman ka dito nga nadakamat nga panag pick up Idol Joan. When pailaeng agdepende no the internal arrangements met digiti tricyclean at decision damot no kadayjay Idol Bernard yung kadeti ordinansa ni barangay ken city franchise pailaeng di mapalubusan. Alright. So yun sa Nangalisan and what's the other one? City franchise. City franchise. So digijay pailaeng. Digiti makikit kita deti draft of no nagapu ka iti South aya. So no nagapu digiti tricycle iti sabaling nga mall, just for example ibagaklatan Robinsons to SM, dikad congested to amin detan bottleneck to amin ditangay Nangalisan Airport Road. When posible po. Tapos traffic pa detoy nagapo iti northbound towards bumabadad toy junction. Nagsasabat lang to amin. Ilang minutes ba yon? 2 minutes, di ba? 120 eh. Okay. Yung 2 minutes na yan, sa ganun karami, matagal. Hindi na pag-aralan yung awan pa dati sensor na dapat ada sensor na dati traffic light tayo tano aging gana nga kasantulatan aglukat into nubigat kakaasit to ti digad amin nga mga yatmot tunubigat nga napaspas iti panagtarayda adada amin ijay bypass road tama. So aglak to man ijay bypass road din kasi adu digiti incoming from the south manen nga nagapo ditoy Paway Road towards SM. And digitimot na dumang from north manen nga magnamot iti bypass road tapno iso ti napaspas para kadakwada nga patsyenda nga maka-strike mot iti SM awanen the very congested amin into nubigat Idol Joan. When Idol Bernard good luck. So nga bisikleta akton ipadawat ko to deta lugang kon Idol Joan at anat serbina no kung ano di kamo lang makatan napaspas pa iti magna ngam deta panagtaray ti lugang mo di amen. Idol Bernard. Well anyway, congratulations SM and of course good luck sa ating mga tricycle drivers. I know na disiplinado naman kayo. Sana lahat alam kong may mga kilala ko at thank you sa naglibre sa akin ng ride kahapon. Wala naman siyang free ride pero nilibre niya ako papuntang stadium. So mamaya i-recognize ko siya. Go ahead with that report Idol Joan. Damag iti siyudad ni Lawag, Gadwa iti 99.5 Lawag, Idol John.